Buenos días, mi nombre es Steven Villa y hoy les enseñaré cómo instalar Firebird en Ubuntu. Cabe destacar que la versión de este Ubuntu es la 14.10 y la 14.10 y es Ubuntu de 64 bits. Entonces toda esta instalación la llevaremos a cabo a través de la terminal. Entonces accedemos a ella y entonces utilizaremos una herramienta muy importante que se llama los repositorios. Tenemos que actualizar los repositorios, entonces para actualizarlo utilizamos el comando sudo apt /get get, perdón, update, y nos pide el password del usuario y ahí empieza a actualizar. Entonces, ¿qué son los repositorios? Los repositorios son como unos servidores, por llamarlo así, donde se almacenan todos los archivos que le sirven a Linux. Entonces en los repositorios, los archivos que se encuentran allí son archivos verificados por los usuarios, son archivos seguros que no tienen ninguna clase de virus y son archivos que tienen todos los complementos, por lo que a la hora de instalarlos no nos hará falta descargar alguna otra cosa para que funcione. Entonces ya instalado, ya actualizados, perdón, entonces procederemos con la instalación de Firebird. Entonces esto se hace con el comando sudo apt /get install Firebird, la versión que en este caso será la 2.5 slash y la subclase, por decirlo así, por la subversión, por decirlo así, que será classic. Entonces le damos enter y aquí nos muestra los archivos que se van a descargar. Entonces lo que nos piden es una confirmación. Entonces la confirmación para descargarlo. Entonces para confirmarlo presionamos enter y ahí empieza. Entonces este archivo se descarga directamente de la terminal desde el repositorio. Entonces lo que primero nos pedirá es la contraseña para el sysdba. Entonces entonces primero presionamos tab para que el botón aceptar se vuelva rojo, por decirlo así, y enter. Y entonces lo que tenemos que hacer es asignarle una contraseña al sysdba. Entonces sysdba será la contraseña para nuestro, le damos enter y aquí es cuando empieza la verdadera instalación. Entonces ya hizo la descarga y aquí empieza a descomprimir los ficheros. Entonces al descomprimir todos los ficheros y realizar la instalación de los complementos que necesita, entonces procederemos a ver la configuración, procederemos a confirmar si está realmente instalado a través de un comando. Listo, una vez terminado, entonces ponemos el comando que es sudo perdón, no sudo, es apt cache search Firebird, la versión slash y no tenemos que perdón, y no tenemos que especificar la versión, por lo que lo dejaremos con un asterisco.
Presionamos Enter, nos damos cuenta que está instalado, nos muestra aquí los archivos que contiene Firebird, que contiene Flame Robin, que es la herramienta gráfica de administración de bases de datos de Firebird, el Firebird Super Classic Server, el Super Server de Firebird, los archivos comunes para los servidores de la versión y los archivos de documentación para la versión, etcétera, etcétera. Entonces, ya confirmando que quedó instalado de esta manera, entonces procedemos al siguiente comando, es sudo dpkg raya reconfigure Firebird, la versión, raya y la subversión. Entonces aquí nos aparece una ventana. Esta ventana básicamente lo que dice es para iniciar el servidor automáticamente. El servidor también se puede iniciar desde consola, pero entonces tocaría escribir el comando cada vez que entremos, por lo que le daremos que sí, para que inicie el servidor automáticamente, y otra vez nos pide la contraseña para el sysdba. Entonces para el sysdba le daremos sysdba, presionamos enter y listo. Ya una vez queda confirmada, ya una vez queda encendido el servidor, por decirlo así, entonces ya podemos proceder a hacer una base de datos. El Firebird usa un programa llamado ISQL para realizar las bases de datos con un lenguaje basado en SQL. Entonces, primero para acceder ahí tenemos que acceder como root. Entonces, yo para acceder al root utilizo este comando sudo raya i. Y una vez estando en el root, ahora sí podemos ejecutamos el programa. Entonces, isql raya fb. Entonces, una vez ejecutado el programa, hay dos comandos, los cuales son connect, que es para conectar a una base de datos, o create database, como su nombre lo dice, nos sirve para crear una base de datos. Entonces vamos a crear una base de datos, create database, el nombre entre comillas, llamémosla ejemplo, la extensión para las bases de datos de Firebird es fdb. Cerramos las comillas dobles, especificamos el usuario, que es el usuario que maneja la base de datos, que es el sysdba. Siempre va en mayúsculas, con comilla simple, y el password de este, que es sysdba, también en comilla simple. Cerramos comilla, punto y coma, y ahí nos creó la base de datos. Pero ahora tenemos que conectarla. Entonces connect es el comando connect, abrimos comillas, el nombre de la base de datos con la extensión, comillas dobles, el usuario, que es sysdba en mayúscula, y el password de este. Cual también va en mayúsculas simple y punto y coma. Entonces aquí nos dice que va a ser un commit de esta transacción. Entonces nos pide que si lo aceptamos o lo rechazamos. Entonces para confirmarlo presionamos enter. Entonces una vez creado el commit ya podemos empezar. Ya podemos empezar a manipular la base de datos. Entonces crearemos una tabla, create table, prueba, y dejémosle solo un dato,
que sea el nombre con su respectivo atributo. Está agregando la tabla. Ya una vez nos aparece de nuevo el SQL, significa que está creada, pero entonces tenemos que confirmar que realmente la creó. Entonces show tables y ahí está nuestra tabla. Ahora insertaremos datos. Digamos, podríamos insertar mi nombre. Y utilizaremos la consulta select asterisco from, perdón, para verificar los datos que hay en la tabla. Y ahí está la tabla nombre con el campo estilo. Está la tabla prueba, perdón, con el campo nombre y Steven. Entonces ya vimos la instalación de Firebird y la creación de una base de datos, la manipulación de esta. Y ahora para cerrar esta aplicación, entonces le damos exit, enter, y cuando sale este entonces presionamos punto y coma, enter, y ahí salimos de una vez. No siendo más, muchas gracias.